ХӀара вай мохк бу. Вай кхузахь дина ду, кхиъна ду, кху махкаца ийна ду. Ӏаламат хаза бу хӀара. Адаман даха мел оьшург ниӀмат ду кхузахь. Амма вай даккхийдар доьзна синтеме, вай кху махка муха кхаьчна аьлла, ойла коьрте хьадича. Де дика дойла массеран а. Тахана талхьовсур ду вай кху махка кхачаран некъ. ХӀара «Историн бахьанаш» цӀе йолу передача ю, иза дӀахьош ву со, Хасаханов Ислам. Жималлехь вай муьлххачунна хезна хӀума ду иза. Вай кху махка Шем-арара схьадаьхкина ду бахар а, Нухь-пайхамаран тӀаьхьенах ду бахар а. И гӀуллакх тала дезаш долун дера, и гӀуллакх толур ду аьлла тхо арадевлла долун дера, уггар хьалха и гӀуллакх гӀоле хуур ду аьлла тхо архиван урхалле даьхкира. И хаттар дукха ширачу хене доьду, нохчийн дай кхечарах схьа ца къаьстинчу хенахь цхьа мотт а, цхьа латта а долчу хене. Мацах декъа ма делли и цхьа къам. ТӀаккха археологийн цу хьокъехь цхьа а лар ца карош дисина ду теша и гӀуллакх? Археологаша ахкарш дечу хенахь карайо Кавказан культураш, юха царал тӀаьхьа нохчий царах схьакъаста буьйлабеллачу хенахь мелла а юххе йолу Каякентан, Хорчан археологийн культуран лараш. Археологаша билгалдарехь, Каякентан, Хорчан культуран мур вай эра йола а яле, 2-1 эзар шо хьалха хилла долу шераш ду. Кхузахь тхуна хетаделира, хӀета хан Каякентан, Хорчан хан оцу хенахь ю аьлла билгалъяьккхина хилча, вай къам цу хенахь кхолладелла теша аьлла. Доцца аьлча, вай къам кхолладаларан хан тхайга къастаелла аьлла моьттуш хазахетар дара тхо. Амма тхуна ма-моьтту атта ца хилира и гӀуллакх. Хьанах девллий, мичара девллий бохуш долу хӀора къоман и хаттар гуттар лаьттина ду, тахана нохчий мичара хьабевлла те, я хьанах хьабевлла те бохуш долу хӀума, цхьа къаста а дина, цхьана оцу хаттарна дуьззина жоп делла, чекхдаьлла хӀума долуш дац. Чеккхе а оьхуш, цу хаттарна жоп хуьлийла а дац. Вай яздан ца дитина вайх лаьцна, вай историх, вай схьадовларх лаьцна. Вай яздинарг вайга лар ца дайтина. Цхьаболчара, вай Нохь-пайхамаран тӀаьхьенах ду боху. И хӀума, и хьахадар, Марр бохуш хилла учёный, лингвист хилла, гӀараваьлла дуьнен тӀехь вевзаш. Цо юкъаяьккхина яфетическая теория аьлла теори ю. Оцу теорица дуьнен тӀехь таханлера цивилизаци яьржинчех кавкасионаш лору цо. И кавкасионаша Нохь-пайхамар кхо кӀант хилла, царех цхьаъ Яфет хилла, оцу Яфет тӀаьхьенах яьржина ю кавкасионский къаьмнаш, яьржина ю дуьнен тӀехь тахана йолу цивилизаци боху хӀума дуй, и ду. ХӀоранна а жималлехь хезнарг ду Натаевс шен къамелехь билгалдаьккхинарг. Ала деза, кхузахь хӀоранна а иза я баккхийчаьргара хезна хилар, я нийсархошкара хезна хилар. ТӀаккха иза цо хьанна тӀедоьгӀна дуьйцу хьуна аьлча, Библи тӀехь хьахуш бу и Яфет тӀаьхье Кавказехь тӀаьхье хилар. ТӀаккха Картлис Цховреба олуш, «Житие Грузии» бохург дуй, 11-гӀа бӀешарахь яздина гуьржийн тептарш ду, хроника ю, цу тӀехь хьахуш ду, хьахуш ю, вай маттахь аьлча силсила олий, гӀазкхийн маттахь родословная. Цу тӀехь бохург хӀун ду хьуна аьлча, Ной кӀант Яфет хилла, Яфет кӀант Таршис. Зурзукаш бу вайна, вай дай хилла бохуш, ишколашкахь, историн урокашкахь буьйцуш хезна. Амма ала деза, зурзукаш шайна хьалхе ю бохуш, иза вайца вай луларчу мехкийн Ӏилманчаш къуьйсуш хилар. И зурзук бохург вайца стен, вайца догӀуш дуй те аьлла, хӀун бух бу те аьлла, цуьнан ала йиш юй те вай аьлча, вай и ала йиш ю, хӀунда аьлча тахана дуьненан Ӏилмано, гуьржийн Ӏилманчаша и зурзук бохург вай дайх олуш хилла, зурзуки олу. И цӀе цхьаммо вайгара йоккхуш яц, зурзук бохург. И вай хилара, вайца йогӀуш хилара тахана долу вай Ӏилманчаша магадой, аса цунна чӀагӀо еш тем хӀун дала догӀу аьлча, нохчийн тайпа хилла зурзакъой бохуш. Иза орстхой дакъа хилла, орстхой вай военный сословие хилла. ТӀаккха зурзакъ олуш, хӀинца ЗазаргӀани олуш меттиг ю, Улус-Кертан гена йоцуш, эцу меттехь зурзакъ бохуш меттиг хилла, тӀаккха ХӀинца гӀелделла дӀадаьлла и тайпа, а зурзакъ бохург, и меттиг хилар, зурзакъойн тайпа хилар гойту, вай оцу 2000 шо хьалха хилла болу зурзакъойх вай цхьаьна догӀуш хилар. Нохь-пайхамар тӀаьхьенах вай ду, нохчий бохург, люди Ноя бохург, и точка зрения йолуш ву тахана Нунуев Сайд-Хьамзат ву, Бакаев Хьасан ву, вай этнограф Хасиев Сайд-Мухьаммада, оцу хӀуманна вай Нохь-пайхамар тӀаьхьенах хилар реза волуш яздина аьлла хӀуманаш ду. ТӀаккха вай Нухьан тӀаьхьенах ду аьлла вай тешна хилча, и гӀуллакх дӀа хӀунда ца кхайкхадо теша вай? ЧӀагӀдина и дийца йиш ца хилар хӀун ду аьлча, цхьана меттера, хӀокху меттера ду аьлла, и хьаэца вай бух бац, ну, ахь дӀа ойла йичи, вайчул а оцу Нохь-пайхамар вай тӀаьхьенах ду бохуш долу хӀума дуй, и ала кхин къам ду моьттуш вац. Археологис кхин цхьаъ боккха хаам бовзийтина вайна. Боккха хаа бу ала мегар долуш. Юххера малхбалехь баьхна болчу хурриташца нохчийн гергарло карийна аьлла. Нохчий кхуза хьан тӀебаьхкина бу бохуш теори ю. Иза вай хурритех, кхин урартех хьадевлла ду бохуш теори ю. Баккъала а, таханлерчу дийнахь археологис тӀе а эцна, къобал а деш хӀума ду иза. Хурриташца, урарташца вай гергарло хилар сан шеко яц. Айса яздеш толлуш долчу хӀуманна тӀехь ас йина цхьацца статьяш ю, билгалонаш ю, вай хурриташца гергарло хилар, урарташца гергарло хилар. Ну, вай хьадаьхкина ду бохуш долу хӀума дуй, вай тӀедаьхкина ду бохуш долу хӀума. И ца деза суна, хӀунда аьлча вай дӀа ойла йичи, цхьа чисто, цхьа муха эр ду, цхьа тӀаьхьенна ойла а еш, и тӀебаьхкина бохуш долу хӀума дуй, вайна пайде хӀума дац и. Кхана а вай гӀелделчи, вай шу бух бац, шу меттиг яц аьлла, цхьамма тоьлла волчо харцонца вай некъ кховдор бу, шу тӀедаьхкина нах ду бохуш долу хӀума. Цхьана агӀор ойла йича Натаевс бохург бакъ хетало. Амма Изнор моллас дитинчу куьйга йозанашкахь билгалдаьккхина, дисина ду, нохчий кху махка тӀебаьхкина бу бохуш цхьа хӀума. Вай оцу урартаца а, митанница а, шумерица а юкъаметтиг ю аьлчи, вай ма ца боху, вай цхьанхьа тӀедаьхкина ду. Вай тӀедаьхкина дац, амма и нах а вайн цӀийх хилла. Мотт цхьаъ хилча, тӀаккха антропологический тип олу цунах дуй, хатӀ цхьаъ хилча, Мисарера, Шемера, Шумерера, хӀокху меттиге Нохчийчу хьакхаччалц хьайогӀуш, 4, 5, 6 эзар шо хьалха шиъ археологический культура гучуяьлла. Цхьаъ майкопский археологический культура ю, важа кура-арахский археологический культура ю. Оцу шинний культурица баьхна болу нах, Ӏилмано билгалдарехь, и цхьа нах бу. Хьалхо хьахийначу Каякентан, Хорачан археологин культурел 2000 шо шира ю Нунуевс билгалъяьккхина йолу археологин ший культура. Хурритийн а, урартийн а 2000, 3000, 4000 шо хьалха и цивилизацеш кхоьллина болчу нехан мотт а, таханлера нохчийн мотт а, уллера Ӏилманчаш бахарехь, компаративисташ бахарехь, говзанчаш бахарехь, и улле хилар шеко йоццуш цхьана хӀуманна тӀера ду. Археологис бохуш дерг цхьаъ хилча, матто бохуш дерг цхьаъ хилча, антропологис бохуш дерг цхьаъ хилча, вайн дайша вайна йитина йолу предание олу-кх церах, вай мичара хьадевлла. И дӀаяздина а ю и предание, документировать йина а ю дуй. Цу тӀехь аьлла ма ду вай Шемера, Шемехь бу вайн орам аьлла. ТӀаккха вай оцу Шемехь ду ала гӀертар а, тӀаккха хӀетахьлера и цивилизаци кхоьллина йолу зама вайна сийлахь хетар а, хӀун бахьана ду? И дера ду, хӀокху дуьнен чу уггаре а хьалхара ала мегар долуш цивилизацеш оцу къомах кхоьллина хилар. ТӀаккха я мукъане маса агӀо ю те вай схьадовларан хила йиш йолуш? Кхо агӀо ю: юххера малхбалера кхуза баьхкина хилар, кхузара цига дӀабахана хилар, массо а агӀор вай даьхна хилар. Амма 18-чу бӀешарахь ваьхначу Биржей бохуш волчу Ӏилманчас шен «Нохчий, Нохчийчоь» цӀе йолчу книжка тӀехь яздина вайна схьакхаьчна ду, нохчаш шайн къам борз ехкачу буса дуьнен чу даьлла лоруш ду, царна юкъахь чӀогӀа деза хӀума ду иза аьлла дисина. И агӀо мацах нохчашна юкъахь лелаш хилла а, таханлерчу дийнахь фольклоран дакъа а хилла дисина иза. Оха арабаьккхина некъ кхин йист йоцуш дӀаберза герга баханера. Тхаьш эрна къахьегна хеташ дара. Дуьне буьйсанна йийсаре а доккхуш, схьакхеча болу малх санна, Натаевс яздина кехат кхечира тхоьга. Цунах тхуна хилира инзаре боккха кхаъ. Натаевс шен кехатехь иштта яздо: «Вай кхуза схьадаьхкина боху агӀонаш аьтта дӀаяха а, адамаш кхузара къилбехула даьржина хилар тӀечӀагӀдан а тоьшаллаш ду вайн халкъан Ӏадатехь. Хьалхара, жиманиг ден цӀа а вуьйш, воккханиг шена валар, шолгӀаниг вай вешан махках ДегӀаста алар. ДегӀаста боху дош теллича нисло, аха а аьхна, самса а даьккхина, кечдина долу дайн латта бохург. Кхузахь тхан санна, къилбе бен хӀунда ца дахана тӀаккха и адам аьлла, хаттар кхолладар хила мега шу а. Оха и гӀуллакх толлуш, дӀадолийча тхайн чӀогӀа къахьега деза моьттуш тхо холчохь дара. Делахь и гӀуллакх толлуш тхан хан дукха ца ели, хӀунда аьлча жоп генахь ца хилира. Кавказ бен йисина йоцуш, цу хенахь ша хилла лаьтташ Идалла дехьа. Ткъа малхбале а, малхбузе а дехьавала хӀорданчуьра некъ бан безаш хилла. Цундела кхузара дӀабоьлхуш болчу наха уггар атта болу, уггар а кхерамзалле болу некъ хаьржина, иза къилбехьа боьду некъ хилла. Вайна хетарг, Ӏилмо а, Ӏилманчаша бохург ду вай кху передачехь дийцинарг. Амма ма-дарра хууш Дела цхьаъ бина вац. Марша Ӏойла, Ӏадика йойла.